Tsawra ai nu wa hpunau ni, rai dai hpawt gaw, anhte Manmaw Sara Daw ginwang a matu labau shang ai nhtoi langai mi mung re. Sara Daw rung hte jau ni nga na matu ngu nna, nta langai mi hpe anhte ndai Maija Yang jau ginwang kata kaw gaw gap na hkyen nga ga ai. Ndai gaw gap ai hta grau nna gaw, anhte Manmaw rung ngu ai, Manmaw Sara Daw ginjaw ngu gaw yawng wan hkru mat sai re ai majaw gaw, bai nhtang wa na n mai byin mat ai. Gade dang ma na ta ngu hpe sha wa jau madung tsun mayu ai. Ndai gaw wa jau Myen gumhpraw hku nga yang sen 3000 ram ma jai ra na re ngu nna anhte ni ntsa lam engineer ni hte sawn da. Yayi nga timung, anhte npu de gaw nga nga kang kang re na galaw na shara re, shara mung grai taw re majaw gaw, nga ai shara hpe nhkun ni htu re na galaw hpang wa ga re sai. Ya anhte kaw ja gumhpraw loi mi gaw lu hpang da ai, sen 1000 mi jan jan gaw nga da ai, dai hte anhte hpang wa ga re, sen 1000 mi jan ngu na gaw anhte lata kaw naw ra taw nga ga re sai. Dai majaw hpung masha ni hku nna mung, ya aten gaw anhte grai yak ai hpe dum ai majaw gaw, yawng hpe nta htinggaw hku na ma anhte n hpyi ai, karum n hpyi sha she, na nang ai ni karum ya marit, karum la ya marit ngu nna wa jau hku na ndai mi tara shang yawng hpe saw lajin ai ga re law, grai chyeju kaba sai. Anhte mi wa jau grai shana wa lai wa sai, anhte ra a lam gaw dingyang i, ndai hta yu yang e gam jau a ten hta, dai majaw gaw, Jinghpaw ning nga n tsun yang gaw n ma i, n kadam yang gaw n di ai nga, n galaw gaw n mai, galaw ra majaw anhte galaw ai. Wa jau shana hte maren anhte yu yak gindun ai ten re majaw, ja gumhpraw gaw anhte n hkum tsup ga ai, anhte a lu ai hte mahkra mung chyan mat wa ai hte, hkru mat wa ai hte, yang ai re. Rai timung, Myen ni nga i, lu made ngwi masha nga majaw, anhte ja gumhpraw n lu timung, anhte hpung sha grai lu ai hpe anhte jau sa taw ni gaw, dai hpe kam nga ai, anhte makam masham lu ai, nawku hpung masha ni nde n law nga nga ai, dai hpe kam ai ga yang, kam na hpang wa, galaw sa wa, mi yang mang ai, galaw yang tsang ai, kam ai, dai majaw anhte ndai bungli hpe galaw hpang wa ai, hpan amyu myu, nambat langai gaw, anhte hpung masha nga ai, makam masham nga ai, ja gumhpraw gaw nambat langai n rai timung, ga anhte grau ahkyak ai lu ai. Langai mi gaw anhte nang kaw e, anhte Manmaw Sara Daw ginwang kaw ya yang e, gara hku mi rai shim ai ngu gaw, ndai mayan sha rai taw langai. Jau ni mung nang kaw ndai galaw na matu, jau ni yawng myit hkrum ai, jau ni yawng sharawng awng ai. Nang gaw, anhte gaw hpung masha ni hte gaw n bawng ban ai, anhte man yu su hpung da dawdan ai. Rai timung, hpung masha ni anhte kam ai le. Kam ai sa bawng ban timung, grau she kabu na ma ai, kam chyalu re ai majaw, anhte jau ni gaw, jau ni nang gaw myit hkawn ai, jau ni myit hkawn ai kaw nga yang, bungli galaw yang, anhte gaw myit ngut myit pyaw ai, hkumhkrang kamja, gade yang ai bungli hpe mung galaw lu ai ngu hpe, anhte gaw dum chye ai majaw, jau ni sharawng awng ai, shara ndai. Sharawng awng ai ngu mung, nan nang gaw i, nang gaw woi awn nga ai wa jau mung shi, nawku hpung a shawa magam bungli hta galoi mung, ap nawng ai jau langai mi mung re, hpung masha ni mung nang kaw gaw myit rawn ai aten ai majaw, lam gara hku yu yu htap htup ging ai ngu na, anhte ndai shara hpe, ndai mayan hpe, ndai shara chyawm gaw, ndai wa jau hku na matsun ai re, ndai langai pyi n dum ai ndai kaw shara nga ai, n dum ai ndai wa jau gaw ndai ga hpaw ya majaw, dai ni nang kaw ndai hku byin wa rai sai. Ndai hpa mi galaw law, anhte gaw kaja dik htum ai hku na anhte galaw sa wa ai re, rai timung, anhte gade kaja galaw, gade anhte hku na gade shingnung timung i, Karai Kasang mungga n lawm yang gaw, kaman mi la re ngu ai ya, Mahte laika daw ba 7, kaji 24 hte 25 hta anhte na la sai. Karai Kasang a mungga hta npawt nhpang gaw na, dai hpa anhte ndai lamu ga hta, ndai nawku jang wan hta npawt nhpang gaw ai hpe anhte kyu hpyi hpung hpe, shaman hpung hpe galaw nga timung, anhte npawt nhpang shatai na gaw Karai Kasang mungga she re ai lam hpe anhte myit dum ga ngu mayu ai. Grau nna, akyu hpyi ga ngu mayu hku re ai, akyu hpyi na anhte galaw sa wa yang gaw, shi shi Karai Kasang a atsam hte anhte galaw ngut na re ai, grai yang ai hte na lu nga re ai. Ja gumhpraw lam shagu da yang, atum Karai Kasang lawm yang gaw mahkra mai byin na re ngu, yawng n gaw ai hpung masha ni, woi awn nga wa jau, hpe anhte jau ni yawng grai kamhpa nga ai ngu, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.